Drychwch, Rhydian yn cwrdd â Rhydian! Iawn, Ryd, ti'n iawn? Enw gret y ti, Ryd. Ti hefyd, boi. Right, ti wedi cael 2 flynedd anhygoel yn dweud? Ers yr X Factor. Artist gwrawaidd newydd gorau 2008. A hefyd ti wedi gwerthu dros 600,000 albwm ar draws y byd o'r albwm cyntaf. Sut mae'n teimlo? Ie, wel, bendigedig. Mae'n wrth y modd. Mae fy mywyd i wedi newid. A wedi'n neud, wedi'n canu o gwmpas y byd, wneud beth fi hoffi wneud. A i gael y cyfle i mynd ar daith o gwmpas Prydain ar ôl rhyddhad yr albwm. Nothing beats that. Mae'n gret. A nawr, wrth gwrs, dwi'n edrych ymlaen i rhyddhad yr ail albwm. Sy'n gwbl gwahanol. Ydy, mae hwn mas 10-20 o Dachwedd, ie? Odi. Sef wythnos nesaf? Wythnos nesaf, ie. Dillun. Ie, dillun. Ti'n gwybod pryd mor offer. A rwy'n mynd i bod yn Caerdydd. Ie, ti'n arwyddo, yn dweud? Ydw. HMV. Ar y diwrnod yna, 5 o'r gloch, a hefyd Sainsbury's am Hen y Bont, ar y 4 am 12 o'r gloch. Ie. Felly, ie, mae'r... Beth allwn ni ddisgwyl o'r albwm yma? Mwy o elfen personol, falle? Wel, y peth rhyfeddoedd, pan o'n i'n mewn cyfarfod gyda Simon nôl yn... Simon, drych ar hwnna. Simon, just taflu'r sef Simon. Simon Cowell. Nôl yn mis Mawrth, oedd e wedi dweud, hoffwn i'n... Dim yn Gymraeg. O, ni'n meddwl bod Simon yn rhywbeth Gymraeg. Hoffwn i'n neud album sy'n mwy bersonol i ti a mwy... sy'n... rhywbeth i wneud gyda Cymru. A cyneuon Cymraeg a pethau. A o'n i'n dweud, ffain. Ond mae'n perygl mynd lawr y ffordd wneud ffyr calon lan a traditional i gyd. A mae hwnnw wedi wneud o'r blaen. Gyda pobl fe Aled Jones a Bryn Terfel. Mae hwnnw'n gwahanol. Mae yna cyneuon Gymraeg. Can ffantastig gyda Bryn Terfel. Myfanwy. Waw. Mae'n deuawd, a wrth gwrs fe oedd fy arwr i pan o'n i'n tyfu lan. Ac oedd e'n just... A o'n i wedi perfformio ar Myfanwy ar y llwyfan yn y canolfan Millennium. A fe yw... Mae'n god yn byd opera. Ond hefyd, sôn am royalty yn myd cerddoriaeth, mae yna deuawd arall gyda Dame Cydys y Canwa. Yn canu Benedictus. A gadael cyfansoddi gan Carl Jenkins, wrth gwrs. A roedd Carl Jenkins wedi cynhyrchu y rhan fwyaf o'r album. A wneud y trefniant i gyd, ydy? Y trefniant, ie. Felly o'n i'n gweithio yn agos iawn gyda Carl drwy gydol yr album. A mae Catrin Finch wedi chwarae telyn yr album. Felly, rwy wedi bod wrth fy modd. A roedd album wedi cael recordio yn Abbey Road Studios. Waw! Ie. Ble oedd y Beatles wedi recordio. Felly, ie, rwy'n edrych ymlaen yn fawr iawn i gweld beth mae pobl yn meddwl am yr album. Carl, Catrin, Bryn, Simon, Ciri. Ciri? Dame Ciri. O, wrth gwrs, Dame Ciri. Ti wedi bod yn... Nes ti perfformio yn nghyngerdd Carl Jenkins, do, yn dweud ar yr Ysbrydrec. Ie. Oedd Elin Fflir yn y fyd? Ie, Elin. Wel, wedi perfformio gyda Elin. Elin. Mae'n hyfryd. Wel, hwnna'n profiad arbennig, oherwydd... Gweld ti fyna? Wel, dwi hwnna ddim yn... Oedd hwnna llynedd. Wy'n edrych yn warthus. Beth sydd wedi digwydd i'n warth? Oedd hwnna yn y stadiwm y Millennium. O'n i'n dathlu buddigoliaeth Cymru. Dwy flynedd yn ôl, siwr o fod. Ond, wythnos diwethaf o'n i'n perfformio yn y ganolfan y Millennium gyda Carl Jenkins, dathlu 5 blwydd, 65 blwydd oed, ond yn 65 tua 9 mis yn ôl. Felly, ond o'n i'n braidd yn ofnus, oedd e'n conductor ar y llwyfan, o'n i'n canu Benedictus a fe ferwm gyda Rebecca Evans. Becca? Na, Rebecca Evans. Mae lot fawr o fans dy ti'n dos. Lot o ferched, fyd. Neis? Hyfryd. Sut mae dy fywyd wedi newid? Chi ddim yn lawr i'r siop a prynu botel o lath nawr. Sut mae wedi newid? Wel, mae gen i biwch yn y stafell cefn a fi'n neud e fy hun. Rhywbeth, biwch un am y popeth di newid nawr. Come on, girl. Mae Frosties yn aros. Rwy'n gallu mynd i'r siop, rwy'n gwisgo het ambell waith. Dwi'n mynd problem, rwy'n byw yn Hampstead yn Llundain. Mae'n pobl yn
Cyfeillgar, beth yw friendly? Ie, cyfeillgar. Cyfeillgar, dros ben. Ie.